Mauliate parjolo hudok kami tu mata nomor 2 di bata. Dinaung hudok kami nak kaning anak dok parawan nami. Tu bagas doroi majalo pasu-pasu pardong saripioni. Jalanunga saat de pasu-pasu pardong saripioni tu nasida. Los ditikyon marulupuluk pada dok to dinami dinong mulak kami. Sian bagas doroi. Naing maraja nami bukan nami ma ulaw di bagas ano bason. Tuakan na maruduk anon. Asanggia totok pada lepi tuat tanamar tua di bata di hami bona suhuton borsa sirumonggul alani amang namalo nami idok na tua asa siatur mula siatur mula topa marmula do dalan yakan nauli marmula dalan nadenggan di hami bona suhuton baik damang godang mula Mauliate ma amang namalo nami lunga dioleho atong Panginoon nami ngatulas roha nami di patikinyon dinang marmula-mula hami asang dia marmula gabi marmula koras los marite mamang namalo nami asang giat hosobahami atong amartua amata namartua di bata amata raja inata suripada naliat nalulu di alaman nabidang am namarapang na berjolon asang giat atong di pangataran ni anak di pangataran ni bor para may amani na batu atong perlinggungan niya karakter tujulan niya doon. Asanggiya atong martinangi marbinege mata di bata. Dinay mamukahamilon nami panulopi amata na martu di bata bay damang godak sobay. Ma namalo nami naung diliako tuhami Panginoon nami di hatagodak sobay alanima amang namalo nami asanggiat tungliat panggabian liak parhorasan dihami bon hasuton para anak marga si hobing asanggiat zulan narion masih pairing-ringan bara doto dinami asanggiat liat panggabian liat parhorasan baydamang amang godang liati
Lumatong lasro di badan lumubi ng parto dinamil tong dinaong mangaliak dia tamil tong dibugo niya lamanon dinaong sahat parungas saripan ni anak dok paromen nami asimaro na mata naman tua di bata tong asadapo songon inok istua asa sahat masolu sahat matubatian lele kami tong mangulu na maramarang lumubi ma anak dok paromen nami takas hamil tong mga pepanggabian mga peparhorasan jadi ala neng marmeme mahita tua anak do parometa molora tong itur sigat be majo tasna asahu suluk natur paido aha soni mamang namalo nami patari dahon silas ni rohanami sisada anak sisara buru duhami bonas huton na maramarangi paparan ni borsa sirmonggur dopak duha marmeme ama anak dopak marmeme boru ope asa marmeme hami di anak do paromen nami anggiat tulan narion rumah tangga situruan na sidatong rumah tangga naolo mangoloi akan natutuana lumubi matong sioloi amatan na martua di bata ditong-tongan di pardong asaripion na sida asa gabi keluarga na berbahagia na sida keluarga sejahtera neng romah amin natutuana lahu marmeme na sida badamang ma godang parmeme.
tapulan di sibagading matong di lolo di pangiringan horas kita tong namaramaranggi tu dolonon takas kita tong masih pangiringan do jadi amang namalo nami asa masih boto na tok siak kambo nasu menoro perjul manok maniu napatu maniu bola di sini napati kon taboto do molo hadulit do maniu mehita bolang gidulit do manabi mehita soni mate asa masih boto kita aturan menne namalo nami di naong dos rohana mi nakaning jalanga tubuh las roha di hami marhite naong dopak hami marmeme amak dopak marmeme boru di hami bona suton asa takas jura janami asang giat marmeme hami napa marsisuka kami hami na maramarangi napatu masisukan manabei napatu manabe asa bedamang ma godang suki las padumu matu godak sabi. songon nama kabulate di hamuna namalo nami dedi hulalango to di gondang tangera sikop tuburuta nama biko pasata tate ina makan ando piang go sitio sanra mangino betan non di sitio hasatan na jerope
Tuhan muna kaburu nami. Kubere kami akan baru ang baru lasrohan nami tong. Tapak dahita di bagasan basol nung ang maripo kami akan lulum. Opi hula kami partikir Tuhan isi maha menik niko. Olo raja ni akan baru. Mau lihat tema raja nami di gokondo di Jojo muna di hamia kabar kelingom muna. Jadi di bagasa tikion rodo kami isok kami saunari tung toro sobiga hami boru bere do ibe bere muna. Bolo tung na holat tangan marsoma be kerajaan nami. Radema rajai manjalo di haroro nami kabar kelingom muna. Boti masih nono nami. Gabi Asa amang namalo nami. Mimbor hatami mano barajai. Asa si anjur mula tubuh si anjur mula topa. Mula ni rumah ijuk mando pakor rumah gogrla. Takas dari budao si raja banak tu pino parna. Asalah kami marsomba mano pator rajai. Banjol amang jo godak sombai.
naburu nami bere nang ibibere nami. Tuk takasdo tuk kubere kami perbuini las rohamu di tikion. Marhita ng ujak pardongan ni saripeon ni natulang muna na poso bau muna dihamunak ka ng burunaan. Las matari dia tong dipatari do kamu las rohamuna dapok sedok inojotua asani hutur hotor-hotor mardabuan ebeng-ebeng. Manotur hamot tong manobanabahami ak kahululum takas dibe kamu tong mardongan kebeng. Alani atong asira matan bertua di batatu akari namang iton. Asa tutur nama kapacarian muna gabi akana di muna. Sinur nang kapapahanan. Ilo tu hata dia mau kali sikajang numur na saat penggek sa sormatua. Asa bohi tatu akari namang iton. Ya kaulaun las dirohan na marharoan. Sihri mota pasu-pasunya mata na bertua di bata marna tapak la patuduhon las dirohata. Asa dohonon nami masongon dok istiwa tua. Asa takki majala walang galinggang majala garegi. Situbon anak partahi mahamu jala ulu balang borumu parmas jala paremi. Asa tu mahal topisu di dolok isi paholon. Situbon anak nabisu kamu to kaburu takas borumu nagabe nagabe pauleyan. Jadi soni maton asa solu masa tinogu tubatian. Nunga sahat di paterio kamu las ni romna tuhami saat mahita julonon horas jala gabean. Jadi dos marhata hulala tu situ hasatan nemate. Inama nami parapat mapanatapan tau toba pangalapan goltio baitang madihami hasatan las padu bisitio. Jai hulaula nami si Matupang na siap pangaribuan. Dot sude mahamu karobongan ni Rajai. Nunggarade hami pamurmu marga si Hobing. Majalo di haroro ni Rajai. Roma hamu katulang na tulang. So ni ma suara siya kami marga si Hobing pamurmu na. Ya, tahu mana udah mana udah. Ya, iya betul. Iya, betul. Ya, tahu dulu.
di hita saluhuna mauliate tama tapasaha tua mata debata ala asido tolong ni rohana tok tong dileho di hita hai pason saha tu bagas hatikion ima di naung majalo pamasu-masuon parbagason dongan saulau nami si Marta si Matupang di bagasan sadarion sian huriani tuhata si pasahaton nami hami sian puskesmas pengaribuan pasahaton sukacita yang mendalam tu hamuna dua kubere kami nakaning senyum muna di gereja tung mas saya uli nang manian torus songoni senyum muna. Jadi molo didokon nama rumah tangga dangadong na tamat sudido belajar. Jadi saling belajar antara nasada tu nasada nai ulos si torok rabu nang pe dan mungkin hami parjulu mangulusi alai nang petung sorpian non hupasahatami naung huloso kami mai tuhamu nang di bagasati kiope sudi akalas ni rohanami berupa aka kado na hubua kami di bagasati kio matong hupasahatami mau lihat mak kita bayi sian bida desa Baito.